Wie schenkt die schöne Reisen, Gelueft sief Gott den Urewen, Den ëmmer bestonden, den onverännerlechen, den Éiwegen. Hien deen duerch säin eegent Wiese bezeigt, dass hie wierklech deenen ass, déi een sinn. Den Onofhängen, den Héchste mir bezeien, dass et a Wierklechkeet kee Gott gëtt ausser him. Mir erkenne seng Eenheet un a bekenne seng Eenzegkeet. Schonn éiweg wunnt hien an onzougänglechen Héichten, op de Spëtzte vu senger Majestét, gehellegt iwwer an ernümme vun allem ausser him selwer, fräi vun all Beschreiwung ausser senger. A wéi hie wollt de Mënsche Gnod a gutt Doten erweisen an d'Welt an d'Rei setzen, huet hie Reegelen offenbart a Gesetzer geschaf. Ënner anerem huet hien d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Buerg vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem. Wat aus sengem hellegste Buch aus dem Himmel vun der Hellegkeet erofgeschéckt gouf. Hie sot, Grouss ass seng Herrlechkeet. Bestuet dich, o Mënschen, fir dass vun iech deen ervir geet, dee menger an u mengen Dénge gedenkt. Dëst ass eent vu menge Geboter fir iech, Halt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahá'u'lláh. Dofir, jo Mënschen, fir dass vun iech deen erwir geet, de menger an u mengen Dénger gedenkt, dëst ass eent vu menge Geboter fir iech, Halt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahá'u'lláh.